Roedd Mair a Joseph yn hapus iawn. Roedd hi bron yn amser i Mair gael ei babi. Doedd Mair ddim yn gallu cael ei babi gartre. Bu'n rhaid i Mair a Joseph adael eu cartre a theithio ffordd bell iawn i dref o'r enw Bethlehem. Pan gyrhaeddon nhw, roedd Bethlehem yn llawn o bobl. Chwiliodd Mair a Joseph am le i aros, ond roedd popman yn llawn o bobl eisoes. Doedd dim ystafell yma, dim ystafell fan acw. Beth oedden nhw'n mynd i wneud? Tybed. Yna, daeth dyn caredig atyn nhw a dweud y gallan nhw aros yn ei stabal, yn ymyl ei dŷ. Yno roedd yr anifeiliaid yn byw. Roedd Mair a Joseph yn falch iawn o gael lle i orffwys o'r diwedd. Yn fuan iawn, cafodd y baban Iesu ei eni. Dyma Mair yn ei rwymo mewn cadachau i'w gadw'n gynas, a gwneud Joseph wely cyfforddus iddo yn y gwellt. Roedd Mair a Joseph yn hapus iawn. Roedd Iesu wedi eni.